Shalom amang inang nang naposo bulung, selamat hari Minggu madihita. Songonipe hamur dongan sapor seaon na di Jabu, na di rumah sakit, naman dohotu ibadah secara live streaming. Selamat hari Minggu ma. Adorang suta mulai marhadolaton, marsaor dohot debata, tapak kematiki sangombas martang yang di bagasan rohat tabe, martang yang mahita. Amen. Tapuji matuhata marende mahuria. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Mandok mauleate mahamu diamai, nama ngaroro hita sian gonggoman ni haholomon, jalan apa ucaton hita tu bagasan harajau ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan, amanami na di banua gijang, di paboton hodo tu akka parroha nasian purbai, marhite-hite bitang, naung tubuh anakmu nasa sadai, sondangi marohanami, asa hutandahami haporseon nasit tongi, marhite-hite ibana, asa tarbaen dohot hami, mamereng hamuleon sogot marhite-hite, anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul mahuria. Tapuji matuhata marende mahuria. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik parjolo dohot lapatana. Patik parjolo, au do Jahoba debatam, nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia do lapatani, oddo. Ikon umbia rohata jala humolong,
jalau pos mida debata asa mida nasana adong. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tupatikmi. Amin. Tapuji matuhata marende mahuria. Tato potima dosata tuadopani debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Badunga Gijang, pargogo naso hatu dosan, pardenggan bahasa doho jala rodi saleleng-leleng na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajato nami, jala sai unang be ingot aka dosa nami. Ai jot-jot do hami berdosa maradapun ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosion nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hoto nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Songon sitong na manguluaw nina Tuhan Jehova. Tung na solomo rohaku midaha matean ni parjahat. Nalomodo rohaku midaha mumulak ni parjahati. Tumadikon dalana asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata marende maita. Oh
Natangihon mahatani debata epistel di minggu perjolodung Epipanias Sadarion tersurat di pasal men 40 ayat 1 ayat 6 tajahama secara responsiria di ayat 6 rap mahita manjaha. Endesian si Daud saetong dohu haposi Jahoba jadi dipaeleng ibana dirina tuau jala ditangihon alu-aluku. Jala dienet au tu gijang sian godang kudung halonangan sian dore napil hot jala dipajongjong totu tu atas ni dolok batu marsi hohot laka-lakaku di bahen. Dungi dilehon muse ende naib baru tu bagasan pamangaku puji-pujian tu debatata lando namarni dasa gabe mabiar nasida jala marhaposan tu Jahoba. Martua ma bawa nama bahen Jahoba haposanna jala naso olo marbalik payuhuton si ginjang rohai akana paula-ula gabus. Rap mahita majaha torop doa kaholongangan dohot sakap-sakap di bahen ho kumopop hami ale Jahoba debataku. Dang tar pajojor tuho, nang penaing barita honoku, jala pabowoku, dang tar pajojor tahe di bahen toropna. Ido sahatna, martua doakan atumbangihon hata ni debata, jala naong peoksa. Amin. Tapuji matu hata, marin mahita. Taha tindakon ma haporseotai, songo na hina tindakon ni dongata sa haporseon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama parguguna suatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadei, hima ni si Maria, na gabe-gabean senton di parbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni Silatus na matitarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubano tuludung di tano.
nama naik tu surgo, laundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogona suatu dosani, disimai bana pai memulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangul dohot na mate. Au porsia ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria topan na Kristen akan na badia, dohot di hasisan di dosa, dohot di atai na mando, mulak mangul du sugut daging halak na mate, dohot di hamuluan na sura sudah. Amin. Tabegema tikting na masa di huriata. Shalom. Tikting namasa dohot si pamasaon ni huriata tanggal 12 Januari 2025. Sada Pakkobasion. Sada titik sada. Goar minggu dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, minggu dung Epipanias. Topik minggu disuruh maka tidakon hatani Tuhani. Sada titik dua, Barita Nasorang. Tadi hari Senin tanggal 6 Januari 2025 di basa-basahon Tuhan debata sadadak danak bawa di keluarga Beni Hartvan Sitorus, Inata Julia Fonta Hosiana Boru Purba, Sianwik Rambutan 2, Hipasdo Dakdanaki Suang Songonin atau Rasna. 2. Nadi hari Selasa tanggal 7 Januari 2025 di basa-basahon Tuhan debata sadadak danak bawa di keluarga Joni Indra Simbolon, Inata Yeni Bulan Boru Sianturi, Sianwik Rambutan Sada, Hipasdo Dakdanaki Suang Songonin atau Rasna. Sada titik tolu. Anggota jemaat na berulang tahun papitupuluhon. Na di hari Kamis tanggal sia Januari 2025 Nyonya Sintua S. Silalahi Hotlin Boru Simamora nunga gonop marumur 70 tahun Sianwik Rambutan Sada. Hobar tu program ni huriata di pasahat huriata do ulos tu nagonop marumur 70 tahun. Sian lasni rohani keluarga dan pola nasida majalo ulos sian huria. Tatangyakon manasida asa dilehon Tuhan hahipason dohot lasni roha. 2. Dewan Koinonia. 2 titik sada ruas nataba. Mamuka di hari Minggu tanggal 12 Januari 2025 nunga tajalo gabe ruasta ima keluarga Hari Nathanael Montana Lumban Gaul, Inata Valeri Deva Simangunsong Nabaru Marhasohotan. Tinggal nasida di Jalan AMD 102 nomor 5 RT 4 RW Onom, Kelurahan Makassar. Masuk manasida tuwik rambutan Wik Makassar Sada. 2.2 Ruas Napida. Mamuka hari Minggu tanggal 12 Januari 2025 nunga pida huria ima keluarga Pahala Ismail Silain, Inata Arlina Junianti Boru Panjaitan, Sianwik Rambutan 2, pida tu HKBP Kedaton, Resort Kedaton, Distrik 32 Lampung. 2. Mamuka hari Minggu tanggal 12 Januari 2025 nungga pida huria ima keluarga Gom-Gom Rudolf Hamonangan, Inata Kristin Julaisa Saragi, Sianwik Cililitan Besar, pida tu HKBP Rawamangun,
Resort Rawamangun, Distrik Walu, DKI Jakarta. Tatangyakon ma anggiat nasida gabe ruas nama ngolu di Huria Naimbarwi. Tolu, Dewan Diakonia. Tolu titik sada, Mangapuli. Di hari Kamis nanaingro, tanggal 10 Januari 2025, pukul 10 sia 30 wib, di Patupa Huria tado acara pangapulion tuk keluarga Nyonya J. Munte Boru Harefa. Alamat Jalan Tanah Merdeka, RT 5, RW 4, nomor 20. Disosohon matu ruas wik rambutan 2, Asaria Mandohoti acara pangapulioni. Opat, nama ragam. Opat titik sada, nama kobasi payason nahumaliang di gereja dohot patupahon bunga altar di hari Minggu tanggal 10 sia Januari 2025 nanaingro dohot patupahon bunga ima sian MPA. Opat titik dua, gokon paborhaton dohot paujakon preses. Hobar tu SK Eporus ima preses distrik Walu Jakarta, Pendeta Bernard Manik MTH, Nagabe Kepala Departemen Marturia, dohot Pendeta Oloan Nainggolan STH, Nagabe Preses Distrik Walu, Jakarta, alanii panitia temu pisah, manggokon padita resort dohot keluarga, dohot sada utusan ruas, manang situa, lau menghadiri acara parbohaton, dohot paujakon Preses Distrik Walu, Jakarta, nanaing di Patupa, ima, hari Minggu tanggal 10 sia 2020 sia. Inganan HKBP Taman Mini Resort Taman Mini. Waktu di ibadah Minggu pukul 8 wib sahat tunasidung. Songonima sahat nitikting di Minggu tasadarion. Aka naso nijahahon di tiktingon boi mata jaha di WA grup Wiktabe manang website HKBP Keramat Jati. Shalom Horas. Tapuji matuhata, marende mahita laus disonma, tapapungu pelian sadaa, dohot sadabe. Barita
Dami ni batana sumurung sian saluhut na roha, iman na mangaramoti ati-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Oras beta saluk na kamangina. Hata ni debatator puk jamita dimingkut tasadarion. Imasian natar surat diulaun ni apostel bidualu mamukasian ayat 14 sahat rodi ayat 25. Songonom madidok hatana disi tapai huti hutma. Alaidung dibege aka apostel na di Jerusalem. Nang di jalo halak Samariai hata ni dibata. Disuruh nasida masih Petrus dohot si Johannes manopot nasida. Tua manasida. Ditanya koma aka dongani asa di jalo todi parbadia. Edang do pesonggop todi i manak tuise nasida. Asal terdiri do nasida tu bagasan goar ni Tuhan Yesus. Jadi mangapihot tangan ma aposteli itu nasida. Gabe di jalo ma todi parbadia. Alaidung di ida si Simon aka aposteli mangalihot todi parbadia marhiti sian na mangapihot tangan romay bana mabuan heping tu nasida. Didok ma lehok kamu ma wasu si songoni naktuau. Asa majalo to di parbadia halak ia huapehon tangakku tuibana. Alai di dok si Petrus ma madokibana mago maho rap do perak mi. Ay diripuho tartuhor si lehon-lehon ni debata marhite-hite hepeng. Tak parjabar manang partohap ho di hataon. Edang nabonar roham baradok pod debata. Ipe pauba ma roham sian hajahatom mi. Dungi pangido ma tutuhani anggiat tarsesa tahitahi ni roham. Ay huida do roham di bagasa po gunapait ni ihotan ni hageduhon. Alainin nasi Simonima mangalusi tangyak ko kamu maahu tutuhani asa unang songgop tuau nanidok munay. Asadong di hati dakot jala di hataon hata ni Tuhani mula ma anggo nasida tu Jerusalem laos di baritahod dope barita naulii di torop huta na diluat Samaria. Ima sahat na. Amnak kamanami na namin na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Di topik ni mingguta yari sadarion 5 minggu na parjulo dung Epipanis. Minggu dung hapapatar ni Tuhan Yesus. Di topiki disuruh makatidakon hatani debata. Diutus untuk memberitakan firman Tuhan. Tutu siapa dohani namar lapatam mei tutu sudedu hita akan aprosia akanong manada tuhatai parsidohot laho makatidakon parsidohot laho macuarahon hatani debata alasada bagian tugas suruhan manak parsuruhon ni tuhatai doi tuhita saluh na akanong manada tuhani asa diulahon dingulu si ganupari jalane kotakas diulahon laho makatidakon hatani debata jalane kusudi mangulahon akan aporsia. Setiap orang yang sudah mengenal Tuhan Yesus Kristus wajib
untuk ikut serta memberitakan firman Tuhan. Doa sedang aduk sidalian. Tidak ada alasan untuk tidak ikut memberitakan firman Tuhan. Tangbui marsidalian. Lumobi akahita kanong porsia di Tuhatai tidak mengatakan saya tidak ikut memberitakan firman Tuhan karena itu bukan tugasku, tidak. Dan ulau kui manang adong nama dok akana porsia hadak parsidoho tahu lahu mangulahoni maka tidak kon berita nauli hatani Tuhani. Haladong do nang nipili ni Tuhani adong do padita adong do kaparhalado wala nipe baka tidak ko Tuhani yang guau unak pala jo napola do tahu si napola do tahu la maka tidak kon hatani Tuhani saya mahulap pananginangi mau katiin nadang bui morope di dok ikon sudah disuruh maka tidak kon hatani Tuhani akana porsia memang dada nang marcanita tutu disuruh hita sudah maka tidak kon hatani Tuhani dada nang marcanita bahama bayrok ku marjanita so tunggabinan non ay Alkitab pe yang arong huboto olas sada ayat do huboto siak kata na arong di Alkitab ay tape sudido hita mabotoy ahame sada musa sada ayat sada yang arong nas mabotoy mulai sedat dan namekmet kalas sada SD satu opung hatiak kaupung tayong dope sada musa sada ayat sada kan aleh hulani dura mulisuk kunaha may sini Johannes 10 pa ayat 6 ninna apaling jahay gitsangon may sina alay siyan nasini arong dope ay tasadir ma jo kamanginang pigaya ma nataboto siyan narong dibibili hatani di bata aw yakin arong dora 1000 ayat bihi tamaboto ati manak 100 manak 10 manak 50 manak kulas sada musa sada ayat sada ngui ngasudi mabuto ira terhatop duhita madoki alai dang nyalasan memang merlo didok maka tidak kon hatani di bata dada pola ialasan alai memang ikon botot tado tutu selaku Alkitab yang kita akui, yang kita percayai. Kalau kita tidak tahu satu atau dua pun isi dari kitab yang kita percayai sebagai firman Tuhan, bana mati. Amruadong 100 tapi lebih mah nang gua pala 100 sada, manang 1000, manang na 1000 sada. Alay udaw ta songonak kana porsia tang naneng macamita o dang naneng marjamita songon na didok ni topik ni minggu tahun disuruh maka tidak kon hatani Tuhatai. Molo disuruh maka tidak kon hatani Tuhani tentu ngata boto naneng sifat honota di bagasan ngulu siganupari tentu namar pardumua me tuak kapangula konon tuak kapabahenan marhite hata sikap pangalaho pakatayon asa hobar tulomo ni rohani Tuhanimay ima songon sada tanggung jawab ni kita akana porsia neko sude matutu mangulahon dang adong alasab bemadok mohon maaf saya tidak ikut diutus untuk memberitakan firman Tuhan. Tapi justru sebaliknya, saya harus ikut memberitakan firman Tuhan melalui segala sesuatu yang bisa kutunjukkan di dalam kehidupanku dan apapun yang kutunjukkan di dalam kehidupanku itu berkenan di hadapan Tuhan dan tidak melanggar apa yang diinginkan oleh Tuhan. Tutuak kanau lima nandidok nadisi.
akan adingga akan naboy makorhon las ni roha maradupon akadongan akan naboy mabahen mekel dongan marhitisian pabahena pangulahon do akaragam nasing ima dalata laho patuduhon na doho dohita maka tidakon hata ni tuhatay na pasti adong do tutup tapakilalahon dipakilalahon sudah akan naporsiyai aha pabahenan ni Tuhani di bagasan nguluna. Dan tidak ada orang yang mengatakan, oh maaf, saya tidak pernah mengalami apa yang dilakukan oleh Tuhan dalam hidupku karena aku selalu berusaha, aku selalu berjuang, aku selalu melakukan apapun yang bisa kulakukan tanpa pertolongan Tuhan. Dangarung nama do semua itu tuh. Tidak ada. Apalagi kita orang percaya, orang Kristen. Dangarung kita nama do. Naswadok pangatoyon ni tuhatay di bagasat parngulota. Dari yang kita tidak sadari, sian naso tahalomo o sian naso taboto mengula do toktong tuhatay di bagasan ngulu ni sadok akka naporsiyay. Jala ima natahilala di parngulota. Songon parbuwe ni panguloyon dohot haporsyaon maradupon tuhatay. Jala memak tahirim doy. Maloporsia hita di tuhatay. Batot tuadong do parbuwe ni pakaporsyaw tay. Pasti ada sesuatu yang kita alami di dalam kehidupan kita karena kita sudah percaya kepada Tuhan. Molodak tahaporsyai. Mulodang harong lapatan na, dang harong pakorhon na. Tahaporsyay tuhatay si manaulo makaporsyay. So kung natay dari bagasat turputaw. Halak Samaria. Naswadok pardumuan na do halak Jahudi. Halay marhiti barita nauli. Dipakilalahon nasida do adong parbuwe ni barita nauli. Di bagasan ulu nasida si ganupari. Alanung nga dipakilalahon ang goholan mangasahon ang goholan siyan gogo pikiran do laho berjuang berhadapan dengan keadaan hidup setiap hari tidak akan ada yang bisa menolong mereka. Hidua sa gabiolo manangihok kata ni dibata parhiti na pinasahat niya ka apostel si Petrus do si Johannes. Ala diboto nasida do. Nama cegudak pakorhon ni hata ni dibata marhite siya pamerengan nasida marhite siya naka pengalaman ala memang halak Samaria dang olo makaporsyay tuhatay noni hidup bain natar songgot tabo do barita na ujup-ajupak tuhatta Jesus do buru Samaria ahadu di do buru Samaria sedia do roh halak Jahudi mangido ay tuaw ninyo. Jala dong sama halak Samaria na patuduhon perubahan dari setiap orang yang menunjukkan perlakuan-perlakuan yang tidak baik. Alai mana masa dah halak na olo patuduhon na memang marhitesian ulaon na di halomohot Tuhanido di ulahon ibana. Imana nidok na halak Samaria na burju roha. Mau menolong orang yang dia tidak kenal siapapun itu. Bukan karena pengenalan terhadap Tuhan. Tapi begitulah sengunima keadaan sikap ni parngulon na tuksoitad dape na mengadupi parmarana lay radidu ibana mangurupi. Alay secara khusus ngataida marhiti siap barita ni turpuktaw. Roa ka apostel mamaritaho barita nauli jala terbuka radina sida alanunga dipakilalahon sungguh dia pakorhon ni panguloyon dohot haporsyaon nasida maradupon debata marhite pangajarion na pinasahat niya ka apostel Petrus do si Johannes dohot to diperbadia pe
nungasahat tu nasida songon nasahat tu hitai. Tu hita saluhuna ngadilehot tu hatai to di parbadia tu hita. Tu molo ngadilehot tu hatai to di parbadia anong do perubahan, ya, ada perubahan di dalam kehidupan setiap orang yang sudah diberikan Roh Kudus. Molo maralo do sian na pinangido ni Tuhani, berarti Roh Kudus itu sudah menyingkir sebentar dari dalam kehidupannya. Molo adonga kaulaun-ulaun na suringgad diulahon akan aporsia akan manadda di bata. Alaidang sian lomon ni rohani Tuhani diulahon. Totu Roh Kudus todi parbadia naung dia pehon naung sahat tu ibana. Ya mungkin Roh Kudus itu akan menyingkir, merasa takut. Karena orang yang memiliki Roh Kudus itu tidak melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Hido nasihat Tuhala Samaria marhite hatani di bata. Adok perubahan, mengenal mengetahui dengan sesungguhnya menyatakan bahwa firman Tuhan itu sangat-sangat bermanfaat, sangat-sangat berguna di dalam kehidupannya setiap hari. Tentu hita peha tidak konota, manang taha tidak kodbe. Berhite sian hatani Tuhani du hita, mangatusi ubot waka ulaun nadinggan, doaka pabahenan, doaka pangalahon nadinggan. Idoa samolo ngamaralo sian na pinangido di Tuhani toto dang mangula beto di parbadia di bagasan roha do nguluna. Amuna kamanami nanami nahi naholongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Siap perdalanan ni nguluta. Dono ta do tutung manang nabalga, manang na otik met manang soadong dope tapak kilalahon pabahenan ni Tuhan tayalay na pasti ngadong. Napatut siya maulatehon nihita akan naporsia may tutu. Yang patut disyukuri, yang kecil, yang besar, atau mungkin masih dalam proses, kita harus tetap bersyukur di hadapan Tuhan. Jala molonunga tahati dakot, kita sudah mengakui bahwa ada yang dilakukan oleh Tuhan di dalam kehidupan kita, tidak dihitung dari jumlah yang pasti. Kita patut maka tidak kon madok nasian tuhattaidui saluhuna. Jalana sobui parsuada honon ni sudi akan aporsia nadok pabahenan ni Tuhani di nguluna. Mula akan aporsia isi manaulo madok. Saya tidak pernah menerima berkat dari Tuhan dangadong. Tentu sudedo maka tidak kon ngadong pabahenan manang nahapi di bagasan nguluna. Dada holanala ni nadapot na pinangido ni rohana rupani alamartangi yang toradong di pasahat Tuhani gabi hola di partikias di songonima madok moliati alayat dorakso di pasahat Tuhani. Jangan dululah, nanti kalau Tuhan sudah memberikan apa yang saya inginkan, baru saya datang ke hadapannya untuk memohon terima kasih, menyampaikan rasa syukur. Dari konholan ala ni nama cekudang, pabahenan ni Tuhani gabi holani madalan, maka tidak kon tuhatai. Marhitin na dibaritaho tuakka na sumakilala dope. Apalagi molo na soadong dope merasa kehidupannya sudah banyak diberkati Tuhan, mungkin bisa dia tidak enak mendengar. Makanya rajin-rajin berdoa supaya kamu banyak menerima berkat dari Tuhan. Gabi sunguniman nukata molonunga adong proses na dibatuduhon yakka hitana porsia lahu pabuahon na binahin ni debata. Alay na pinangido ni Tuhatay marhiti siya topik ni minggu inakin.
Namarlapatan may diganu partikian dalam setiap saat, setiap waktu. Orang percaya harus tetap menunjukkan bahwa dia ikut maka tidak kun hatani Tuhani. Asa tuksudi akan na terkuar na porsia toktong rade patuluhon hasitongan ni ha porsiaon marhiti hauduhan diadupan itu hati. Mulut hati dakun akan nang binahin itu hati siapa ngalahu, siapa katayu, siapa bahenan. Nah itu bagian dari rasa syukur yang kita peroleh dari Tuhan Allah. Jalata barita may dungiaka donga boy makilalahon bahwa memang perbuatan dari Tuhan itu sangat-sangat banyak di dalam kehidupan orang percaya. Di ngulu niakka na setoktong makirim jelas niroha doho dia kapasupasi nui tuhatai totu ikon marhitisian haporsiao doho panadao alani buasa pola ikusudi hita naung porsiai disuruh maka tidakon atani tuhatai dalam molo disuruh maka tidakon totua dongdo nana yang sihat tidak konota itu pasti ada yang mau kita suarakan. Kalau pada saat ini kita diutus, kita disuruh untuk ikut serta memberitakan firman Tuhan. Adongdo nanaing si pasahatota. Ahama nanaing si pasahatota tutu. Pasti nga taboto tutua hananaing si hatidak konotati. Nga taboto ahananaing si suara honota. Ngataboto ahananaing sipatulu honotta. Edo asa marhite parsuruono dang polekon didok disi neng marjamita. Asutung marjamita hita do pajupang do nga marjamita hita pajupak kita manang dia. Dangi. Alaisian berbagai cara sikap perilaku itu memang sudah menunjukkan dalam kehidupan bahwa kita maka tidakon hatani debata. Jadi mau dong nasi merbedai dupe, apalagi kita halak batak kan narajinan merbedai. Narajinan maka tahatai donganna, narajinan rupa hata donganna. Om masai kita halak batak. Tang boy mago dupe, siapa ngalahu ni kita halak batak. Lah memang bocir ni. Si anak koputa si jolo tubuh nasomana dari batado gabi sayolo merbedai mersigulut alai setong mai terus merdala terus satu partikian dalam kehidupan orang Batak itu tidak pernah hilang. Ai dua sadok kata ni kita halak Batak akan baru deh na pinukan yo putana perjolo unang betok saya dihuti-huton alai si patureon ni hita na parpudi emolori saya dihuton na pinukan ni akka na parjolo poi do maralo tu haporsiao na tiak kamang poi do si pata maralo tidak lagi sejalan dengan firman Tuhan. Jadi molo daksadala be do firman Tuhan ai mah gabi mabain si merbedai molo kaina masih pahata-hataan dungi masih paru-arua narong rupena apa si paru-arua ini perlu dihilangkan dari kehidupan kita orang Batak. Masa mago itu akai akan napinukan yu putana perjului ikon si patureon ni hita akka na parpudi jelo mulo masih se berbedai bahwa hita patureoni baunang berbedai kan itu mularong halak Batak na saya masih pahata-hata donganna na late mamereng dungan na ay masih paturion asa unang be masih latihan unang be masih hosoman unak pa jako-jakohon unak pa malo-malohon apalagi halak kita batakon na siya puna pasugit toraudo na ukibat toraudo na malo toraudo na pistar sila sudi akajulmo na injulmo dangarun yatu si manang nahin. Jadi molotuk sahali
Sabulan rupani. Taulahon tapatuluhod di ngulut tamaka tidak pernah persiatong dope kurang. Itu asal hidup ganuk tiki. Setiap saat kita harus tetap benar-benar menyuarakan firman Tuhan melalui perbuatan kehidupan kita setiap hari. Ya. Hedang-hadong namadok nabi nahin ni Tuhani, dohot nanek si bahenon ni Tuhani, tuhita jolma, naparohonak ka na sulinggani sema, nabarani madok dangadong. Mula dok pabahenan ni Tuhani yang pasti itu semua adalah perbuatan yang baik. Tidak ada orang yang mengatakan yang dilakukan oleh Tuhan itu perbuatan yang tidak baik. Geriada ngatala mira sian nasota hirim sian nasota pangido yan gabi adong. Jujur dora tak alami semua ini. Sian nasota hirim sian nasota pangido alai gabi adong ro. Sedia do boy semua ini. Jadi molomago pamikrion sian tuhatai ahamana niduk mihita halak batak di Perngudu Siganupari. Olak kita halak batak maju. Kalau dia memperoleh sesuatu yang membuat dia bersuka cita di dalam kehidupannya, apa yang dia katakan? Ahamana bui nasomal kado. Ima naniduk na rejeki. Ya, apalagi mulu ngabelgakan. Tertidur, saya menerima banyak rezeki nomplok rezeki bagi saya. Cara omma nasubuhi sidohonon ni hitara akan aporsia. Karena kita tidak mengharapkan rezeki karena rezeki itu sesuatu yang kita tidak tahu dari mana asalnya itu rezeki itu. Ya, mulo didok rezeki. Ala ikon hati dak konot tado. Nata pesian nasota hiripian dasarna aha ala na porsia kita. Karena kita percaya kepada Tuhan, maka ketika kita menghadapi sesuatu sukacita yang sangat besar, maka itu kita katakanlah berkat dari Tuhan Allah. Dan nagabi dohonot tariziki. Hedak taboto sedia rezekion. Yang melolor rezeki itu dang nasihat Tuhani dan alai rezeki datang sendiri tak dari mana itu hidup bain naso boy dohonot ta rezeki alai molo sosian naso tapangido imanakin ala na porsia do hita di tuhatai batotu na pasti semua yang ada dalam kehidupan kita itu adalah berkat dari Tuhan Allah itu. Isima boto bohita marhai pason saat tahun 2025 na pasti itu karena pengakuan alani hapor siauta gabi ditugu-tugu di buam mahita. Jaladak tapak kilalahon. Dak tapak kilalahon dak dang taboto nabinuan ni Tuhani hita madalani meninggalkan tahun yang lalu hingga saat ini satu partikianon boy dupi hita apalagi rotu bagas joro merahi pasok kita suri yang giak mah dua kapartikian nanengro patiak kamanginang dan semua anak-anak kita bisa berhasil di tahun 2025 itu asal saya padok setiap kita masuk di tahun yang baru. Setiap kita yang sudah meninggalkan tahun yang lama, ya Tuhan kiranya memberikan kepada kita tahun yang baru itu menjadi tahun berkat. Gabi tahu pasu-pasu dihita marhiti sian asini rohani tuhatai. Alam memang di parrohaho tuhatai dunguluta naikon sipatu honot tado. Hasitongan ni panadautai idu asa didok. Dijujui hita parsidohot maka tidak kon hatani Tuhani di setiap langkah kehidupan kita harus tetap menunjukkan bahwa kita semua maka tidak kon hatani Tuhatai bergugu mahita salu nak kamangina rapdo sudi nakayana kota berhasil
melalui berkat perbuatan Tuhan yang pasti akan selalu diberikan kepada kita semua. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah amanami marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate puji-pujian ho pasahat kami tuwali Tuhan. Di saluhut na kadinggan ni basam. Doa kapabahinamu di ngulu nami satu partikianon. Lumobi di namar saur kami. Rap dohot ho di bagas joromia le Tuhan. Boedo di bagasan lasni roha kami mamuji do pasangapon guarmu. Lumobi hatam nang satu kami manungguli kami saluhut na kanapor siyai. Asa parsidoh kami tutu makatidakon hatamia le Tuhan. Di ngolu nami si ganupari. Halaido nani halomohon ni roham. Dalam arsite sian pardalanan di ngulu nami tok kami makirim di pangaramotiommu marsite na mga lihon gugo ahipason tuhami saluhut na le Tuhan alahodo na mga turho sudi na pardalanan ni ngulu nami dohot na patupahon ahape na rikot di ngulu nami ido na sa tok kuhirip kami mauliate mali Tuhan didenggan ni basam asin ni roham lumubi di pasu-pasum satu partikianon di naung bongot kami tu tahun na baru tahun 2025 na sopola liling dope udalani hami alay Tuhan alay pos dorohan nami diganup lakka nami nahodo toktong matungani mangurupi hami sudena akaruas di muriam. Mauliati mali Tuhan nang diparsauran nami di hari sadarion. Pasu-pasu kami sudi akaruas ni Huriam. Tungani jala urupi. Nang akaparhalado ni Huriam mali Tuhan. Toktong parkukuy kami mangula akaulaw nami. Dito nga tungani Huriam. Masalah marsangap warmu na badiyay. Nasa itoktok puji kami. Nasa itoktong hupasangap kami. Jala hupar badiyay kami. Alakodo alay Tuhan na marhuaso, patupahon na hape, nasa ihuhari koto kami, dingolo namin si ganupari, hasi marohan. Inamula pihamian mo, siya bagas joromon, toktong do, makiri pami, di pangaramotiyom mo, boy hami marahay pason, marlas ni roha, sa tuganuk bagas namin. Mauliate mahali Tuhan, tangi humatangyang nami, na upasahat kami tuho marhiti guarnia anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin. Tapuji Tuhan ta maredehita uhot tapasahat isi piliata.
hita saluk na kamanginan. Pasahap ma pilihat tatu di bata martangi yang mahita. Ale di bata manami nadi banua gijang, odo haroroan ni saluhuci lehon nadinggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Upasahat hami ma sian na nilihommi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti, asaho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Kuriam, dohot di Portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gudang ni silihol-lihom mito hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami nadi banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panisanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami to gihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Jalohamu mapasu-pasu siya debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurkon ma damena tutodimi. Tiamo akamanami na nami, hami siyan na makubasya kaparhalado ni huriat na pasahat o tuhamu. Selamat hari Minggu madihita sa luna. Sialub, oras. Ikaw na mga barita,
kone